بسم الله الرحمن الرحيم. Аль-Адият сурабызда, Аллах айтса. والعاديات ضبحا. Джетинчи аятны алайыкъ, Аллах айтса, والعاديات ضبحا деген сураны. إن الإنسان لربه لكنود. Анда тохтадыкъ. Алтынчыны алайыкъ. Джетинчиде биз бюгюн, Аллах айтса. Кетген дерсде إن الإنسان لربه لكنود деген аятны алайыкъ. Магъанасы не затды? Адам баласы Аллахына кануд деди. Кануд деген общий неблагодарный. Неблагодарный. Сёз ючюн, анга тюрлю-тюрлю магъанала айтхан эдиле. Муфассирле магъаналарын келтирген эдик, Аллах айтса. Аны ичинде Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадиси барды. Эсигизде эсе, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа кануд не затды дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, кануд деген, дейди, ол من نزل وحده ومنع رفده وجلد عبده, дейди. Ким, дейди, кеси кеси бла турса, дейди. Айтыргъа, кесине, сора кишиге сагъыш этмесе. Ол эгоист да, былай къарасанг. Экинчиси, ومنع رفده. Адамгъа болушмаса, къайдам, джукъ бла болушмаса, джукъ излесе, кереклисин табыб турмаса, эм да джумушчусу болмаса да, аны къыйнаучу болса, деб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бу хадисни айтхан эди, бу аятны тафсиринде. Анга кёре тюрлю-тюрлю хадислени, немелени, тафсирлени, сахабаланы да, эм да табиинлени, муфассирлени тафсирлерин кетген дерсде айтхан эдик. Инсан дегенни юсюнде да, эсигизде эсе, Къуранда инсан деб айтылгъан сагъатда, в основном, алимлени айтханлары, ол Аллахха ийнанмагъан адамны юсюнден айтылады деб алай айтылады. Кяфыр айтылады, инсан деб алай айтылады. Эндиги аят: وإنه على ذلك لشهيد. Ол кертиси да, дейди, ол затха шагъатды, дейди. وإنه. Аллаху Тагъала хар харифни, хар сёзню Къуранда кесини смысл болады. Ол смыслгъа эс бёлюрге керек болады. Грамматикасын араб тилни билмесенг, Къуранны магъанасын ангылагъан да невозможно, орусча айтсакъ. Умаргъа да, Умарча да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам да айтхан ол сёзню, Умарны кесини сёзюнде, Къуранны ангыларгъа излесек, не этерикбиз дегенде, не этерге керекди Къуранны ангылар ючюн дегенде, араб тилге къайтыгъыз деген, радияллаху анху. Айтыргъа, арабланы тилни къалай сёлешгенлери, къалай использовать этгенлерине хапарлы болугъуз деб, алай айтады. Ол себебден былайда «ва» деб сёз бар. «Ва» дегени мынга харфу атфды. العطف دائما يقتضي التغاير, дейле арабда. Сёз ючюн, мен келдим, эм да алан келди, эм да ол, эм да ол, эм да ол, эм да ол деб адамгъа айтыб барсанг, ол «эм да» деген сёз бизде, значит, башха затны кёргюзтюб барады да. Мен шхур ашадым, эм да ызындан суу ичдим. Значит, шхур бир затды, суу ичген да башха зат болады да, сёз ючюн. Къарачайда ол зат использоваться этген эди. Амма араб тилде айтханлары, العطف دائما يقتضي التغاير. Атф деген, ол атф буква, ол хар заманда аны ызындан айтылгъан сёз башха зат болгъанын кёргюзтген затды, дейди. Энди аллында къарагъыз. إن الإنسان, адам баласы, لربه لكنود. Адам баласы деген кяфырлыкъ этген Аллахха. Хар заманда Аллахха неблагодарный, дейди. وإنه. Эм да ол анга шагъатды, дейди. Кимни юсюнден барады хапар былайда? Эм да ол анга шагъатды. Башха адам. Башха адам. Башха ким эсе да, да? Кимди шагъат анга? Аллаху Тагъала шагъатды. وإنه على ذلك لشهيد. Адам баласыны ол неблагодарностуна, дейди, Аллаху Тагъала шагъатды, дейди. Бу немени, мненияны, эм да ол деген, ол атф деб использовать этген сагъатда, не дейле? Муджахид да, Мансур Муджахидден айтады. وهو قول أكثر المفسرين. Эм да эм кёб муфассирлени мнениялары да ол, дейди, Аллахны юсюнден айтылынады былайда деб. وهو قول ابن عباس, Ибн Аббасны да сёзю. وقال الحسن وقتادة ومحمد بن كعب. Амма Хасан, дейди, Къатада да, Мухаммад ибн Кааб да, وإنه, «иннаху ва» деген сёзю, Былайда харфу джар болады. «إنه» дегени именно адамны юсюнден айтылынады, дейди. Адам баласы этген неблагодарностуна кеси да шагъатды деб айтады, дейди. Къуранда башха аятда бар, «إنهم شهداء على كفرهم», дейди Аллах. Кеслерини кяфырлыкъларына шагъатдыла деб айтады. Сёз ючюн, кертиси да Аллахха ийнанмагъан адам, мен Аллахха ийнанама деб айтмайды да. Аллахха ийнанмагъан кесини ийнанмагъанына шагъатлыкъ этеди. Ийнанмагъанын, орусча айтсакъ, подтверждать этеди. Сёз ючюн, ол ким къалай болса, бизни къыралда ол зат 70 джылны белгили болгъан, сёз ючюн. Биз ийнанмайбыз, джокъду Аллах, алайды, былайды деб, 70 джылны ангар этиб тургъанла, сёз ючюн. Аны магъанасы неди? Кеслерини куфурларына шагъатлыкъ этиб тургъанла. Аны бла къайтсакъ, бу айтхан хадисде, аятха къайтсакъ, «وإنه على ذلك لشهيد». Кесини этген затына, дейди, неблагодарностуна шагъат, дейди, адам баласы. Биринчи магъанасы, Аллаху Таала шагъат, дейди, анга кёзюнге, сёз ючюн. Аллаху Таала адамны неблагодарный болгъанына шагъатды, дейди. Адам кёбюсю, Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай, «من لم يشكر الله لم يشكر الناس». Адамгъа шукур эте билмеген, дейди, Аллахха шукур этерик тюлдю, дейди. Да. «من لم يشكر قليلا لا يشكر كثيرا». Азгъа шукур эте билмеген кёбге шукур этерик тюлдю, дейди. Айтыргъа, шукур деген понятиясы болмагъан ичинде, аз этсенг да, кёб этсенг да, ангыларыкъ тюлдю, дейди, ол затны. «التحدث بالنعم شكر وتركه كفر», дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Аллах берген ниъматланы юсюнден сёлешгени Аллахха шукур этгенчады, дейди. Аны къоюб олтургъанынг, дейди, сёлешмегенинг Аллахха куфр этгенчады. Куфр деб неге айтылынады былайда? الكفر اللغوي, языковой куфр. Не كفر الدين, диннге кяфырлыкъ этген тюл. Сёзден, терминологиядан хапары болмагъан адам Аллахны ниъматыны юсюнден сёлешиб, мен кяфыр болады дерге боллукъду. А биз Аллахны ниъматындан сёлешиб турабызмы эртденнге дери? Аллах Таала Къуранда айтады: «وقليل من عبادي الشكور». Аз, дейди, мени къулларымдан шукур этгенле, дейди. Значит, ол аздан къалгъаны барысы да кяфырламы ол затда? Аллаху Таала, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханы, араб тилни, Къурандан билгенсиз десегиз, араб тилге къайтыгъыз, дейди. كفر الملة болады, диннге кяфырлыкъ этген болады Аллахха, وكفر اللغوي болады. كفر اللغوي, ол языковой. Например, немеде, Фирауун бла Мусаны разговорунда. Эсигизде эсе, «أنت الذي تربى فينا وليدا ولبثت من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين», дейди. Неме айтады? Фирауун Мусагъа айтады. Сен ол тюлмюнг деб, Муса алейхиссалату уассалам мынга келиб, ол Аллаху Тааланы къачыб кетген да, биринчи сабийликде ол чууутлуну ёлтюргенден сора. Къачыб кетиб, артда айланыб, аны хапары узунду. Артда файгъамбарлыкъ да келиб, Муса алейхиссаламгъа Аллаху Таала файгъамбар этгенден сора, прямой сёлешгенден сора, и джумуш да айтады да, буюргъан этеди. «اذهب إلى فرعون إنه طغى». Бар, дейди, Фираууннга, ол ассылыгъын ётдюргенди, дейди, асыры. Айтыргъа, уже чрезмерный болгъанды ассылыгъы, дейди. Бар да, Фирауун бла тюбе деген сагъатда, Муса келиб, Фирауун бла тюбеген сагъатда, Фирауун Мусаны былай сабий заманына ушатыб, сора эсгерген этеди. Сен ол тюлмюнг, дейди. Артда мени къолумда ёсген тюлмюнг сен, дейди. «وفعلت فعلة ولبثت من عمرك سنين». Сен сабийликде мени къолумда ёсмегенмисе? Кесинг да джашауунгдан бир талай джылны мени къолумда джашамагъанмыса, дейди. «وفعلت فعلتك التي فعلت». Ол этген аманлыгъынгы да этгенингден сора, дейди. «وأنت من الكافرين». Сен меннге кяфырмыса, дейди. Кяфыр дегени, значит, бу кесин уже мен «أنا ربكم الأعلى» дейди да, мен сизни Господьугъузма деб. Муса кяфыр болгъанды Фираууннга, сёз джокъду. Фирауун Аллахха кяфыр болгъан. Сёз ючюн, Муса аны этгенине башха аятла да барла, мен сизни этген затыгъызгъа кяфырма деб айтхан аятла да. Кяфыр деген не затды магъанасы? Кяфыр деген затын джабхан. Сёз ючюн, куффар деб да Аллах Таала Къуранда кимге айтады? Земледелец. Не? Земледелец. Земледелецлеге да куффар дейди. Муауия не дейди? «أهل القبور هم أهل الكفور». Кяфыр ахлула, ала къабыр ахлулала дейди. Значит, къабыргъа тюшген барысы да кяфыр болуб барады, биз бу мнениеге къарасакъ. Не ючюн айтханды? Бастырылгъанлары ючюн. Бастырылгъанла къабырладалла деген. «أهل القبور هم أهل الكفور» дейди. Кяфырла алалла дейди, къабырладагъы. Бусагъатда бир аллыкъ да орус тилге кёчюрюб да, Муауия алай айтханды, къабырладагъыла кяфырладыла дегенде, алай барады. И на этом и строится бюгюнлюкде фитнала да, проблемала да, не затдан да, билим болмагъандан. Билим болмагъан, эм да сёзле бла ойнагъандан. Ол себебден айтхан сёзюбюз куфруль милля да, ол куфруль лугъави, языковой куфр болады. Как бы отвергал он слово, не то, что он стал кяфиром, а именно отвергать этгенден дегени, ол магъанагъа барады. وإنه على ذلك لشهيد. Аллаху Тагъала, дейди, шагъатды адамны этген ишине. Нек десенг, Аллаху Тагъала хар къуру да шагъатды. Адам баласы да шагъатды деб айтханла. Ол Хасан да, Къатада да, Мухаммад ибн Каъб, Мухаммад ибн Каъб аль-Къурайзи, Аллах андан разы анга болсун, кеси чуут джаш болгъанлыкъгъа, уллу алимледен бириси болгъанды исламда, эм да муфассирледен. Аны ызындан айтады Аллаху Тагъала, не затды муну неблагодарный этген затды, ол адамны неблагодарный этген къылыкъларындан бири не затды? وإنه لحب الخير لشديد. وإنه لحب الخير لشديد. Хайырны сюйгеннге бек сюеди, дейди, хайырны адам баласы. Хайыр деб рысхыгъа айтылынады былайда. Рысхыгъа мыллык атады, дейди. Рысхыгъа асыры мыллык атхан затда, асыры мыллык атхандан кес кесин унутады. Рысхыгъа асыры мыллык атхандан Аллахын унутады. Адамланы унутады, джууукъланы унутады, хакъланы унутады, атаны унутады, ананы унутады, джууукъну унутады, как будто бу рысхы муну бла биргесине къабыргъа да кириб, анда да ол рысхы бла зауукъланыб турлукъча. Ол себебден хуббуль хайри, Аллаху Тагъала хайыр деб атайды муну. Это не значит, что хайырды бу деген магъанасы. Къуранда энтда бир затха къайтыргъа керекбиз былайда. Къуранда айтылгъан сёзле, хар сёзде сизге немесин ачха болама. Аллаху Тагъала хайырды дейди да анга. А бир башха аятлада къарасанг, дуния ойнамасын сизни бла. Дуния малгъа алданмагъыз. Дуния малны ызындан сюрдюле. Дуния мал быланы къурутду деб, Аллаху Тагъала дуния малны хаман не деди? Былай отрицательный затды айтады да. Значит, аны бла кесигизни байламагъыз, дейди. Аны хайырланыгъыз ол зат бла, амма байланмагъыз анга, дейди. И алады да былайда Къуранда «лихуббиль хайри ля шадид» дейди. Адам баласыны сюеди, дейди, хайырны, эм да бек сюеди, дейди. Рысхыда хайыр джокъ деб ким айтырыкъды? Рысхыда хайыр барды. Рысхыда хайыр барды, хайырына джойсанг, хайырына хайырландырсанг, хайырына бурсанг, ол сагъатда хайыры барды. Но хар рысхыда хайырмыды? Хар рысхыда хайыр тюлдю. Сёз ючюн, халал бла келген рысхы болса, хайырды. Харам бла келген болса, заранды. Сёз ючюн, сабийинге да заранды, ким ашай эсе да, ким хайырлана эсе, ол зат бла барысына да заран барады. Амма Аллаху Тагъала сизге бир затны айтыргъа, Къуранда адамла юреннген магъанада использовать этеди сёзлени. Миллетге рысхы неди десенг, хайыр дердиле барысы да. Хайыр демей, не этерикле, анча джашайла. Дуниясы бир-бирин алдагъан да этиб, урлагъан да этиб, джанын да алады, баш да этеди. Барысы да ол хайыр кёрген затын, хайыр деб ангылагъан затына мыллык атады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, «Иснани ля яшбаан», дейди да. Эки тюрлю адам тоярыкъ тюлдю, дейди, никогда. «Талибуль мали ва талибуль илм». Рысхы излеген адам бла, дейди, эм да билим излеген адам тоймайла, дейди. Но рысхы излеген кёбдю, барысы да излейле. Билим излеген адам аз болгъанды, сёз ючюн. Билим излеген адам аз болгъанды. Тоймайын. Сен кёзюнг, адам кече-кюн башы сагъышда, рысхыда, аны алай этсем, муну былай этсем, меннге алай тюшерикди, меннге алай этерикми, ол расчёту, бу расчёту. Иногда адам сагъыш этмезча расчётла этеди кеси. Шо кюнлеге, айлагъа этеди, джыллагъа этеди расчётла да, акъылы ишлеген. А билим излеген адамла да кёрмейбиз да алай. Ма бир муну окъусам, тамам аны билликме, аны окъусам, аны билликме, бир джылдан бу затдан хапарым боллукъду, эки джылдан ол затдан хапарым боллукъду, юч джылдан Къуранны азбар этерикме, тёрт джылдан былай бир хадисни билликме деген. Алай план салгъан адамла аз болгъанла, нек десенг, хайыргъа саналмайды ол затны. Адамла юреннгеннге кёре Аллаху Тагъала Къуранда башха аятда айтхан этеди. Ма былайда, сёз ючюн, Али Имранда 174-чю аятда айтады: «فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء». Къайтдыла, дейди, ала Аллаху Тагъала ниъмат бла эм да ашхылыкъ бла, эм да алагъа заран салмады аманлыкъ, дейди. Су деген аманлыкъды. Аманлыкъ деб Аллахны джолунда къазауат этгеннге айтханла былайда. Ас-су деген هو الجهاد дейди. Аллаху Тагъала джихадны аманнга санабмы айтады, сёз ючюн, Къуранда былай алыб къарасакъ. Если буквально Къуранны буквально ангыларгъа мадар болмагъанын айтхан магъанасыды. Аллаху Тагъала рысхыгъа хайырды дейди алайда. Хайыр деген затха да Аллаху Тагъала башха джерде сёкген этеди аны. Джихадха да хача, Аллаху Тагъаланы джолунда джихад этген дейди да. Аллаху Тагъаланы джолунда джихад деген не затды? Аллаху Тагъаланы джолунда стремление проявлять этгенинг. Динни джайгъанынг, юретгенинг, билгенинг, зекятны бергенинг, барысы да, даже сан, джан къазауатха кирген затда да барысы да джихадха кирелле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай: «رجعنا من جهاد الأصغر إلى جهاد الأكبر». Чынг гитче джихаддан, дейди, чынг уллу джихадха къайтдыкъ деб, къазауатдан къайтыб келе тургъанлай. Сора соргъан экенле Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа: «Къазауатдан уллу джихаддан барды?» дегенде, айтханды: «جهاد نفسك وهواك». Хо, дегенди, сени страстьларынг бла, дейди, сени стремленияларынг, ол аман отрицательный страстьларынга къазауат этгенинг олду деген джихад эм уллусу. Потому что ол постоянныйды. А джау бла къазауат этген ол временный затды, сёз ючюн. Аны ызындан былай айтыргъа излегеним, Къуранда бир къауум джерледе Аллаху Тагъала миллетни юреннген затын айтады, сёз ючюн. Миллет хайырды деб юреннген затына, ол хайырны бек сюйюб къуруб барасыз, дейди. Бу немеле, переносный смыслла. Например, бир аятында къарасакъ, «ذق إنك أنت العزيز الكريم», дейди да. Джаханимге сугъады да Аллаху Тагъала ол уллу кёллюлени затны, ол Аллахха гяуурлукъ этгенлени, Аллахха асылыкъ этгенлени джаханимге сукъгъандан сора, «ذق», дейди Аллаху Тагъала. Кёр, дейди, татыуун, «إنك أنت العزيز الكريم», дейди. Сенсе, дейди, ол сыйлы да, ол чомарт да сенсе, дейди. Кир, дейди. Аллаху Тагъала анга чомартды, сыйлы деб айтады былайда. Былайда переносный. Сен кесинги аллайгъа санаб туруш эдинг, дейди. Къайда сен десем, сагъатда деб Аллаху Тагъала кёргюзтген этеди. Поэтому буквальный смыслын ангылагъан тюз тюлдю Къуранда. И буквальный перевод да Къуранны болургъа мадары джокъду. Къуранны буквально перевод этерге мадар джокъду. Хотя переводла кёб болгъанла бусагъатда. Бир къауум адамла тафсирге кёре этерге да кюрешгенле. Къысха сёзле бу. Ол перевод смысловду. Ансы прямой перевод болургъа мадар джокъду. Аллах Тагъала айтады: «وإنه لحب الخير لشديد». Рысхы сюйгени кючлюдю, дейди. Бир да бек мадарсыз сюеди, дейди, рысхыны адам баласы. Къачан айтады бу аятны? Адамны неблагодарностин айтхандан сора эсгереди муну. Неблагодарность неден келеди? Рысхыны кюн сайын этиб, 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 къолундан келген сагъатында, как будто бу мени къолумдан келеди деб ангылайды ол затны. Аллах берген меннге деб ангыламайды да, Аллахдан келген ниъмат деб ангыламайды да, мындан да магъаналада эсгере эсегиз, ол магъаналаны бирин да айтхан этген эди. Что этилген затны Аллахдан келгенине ийнанмайын, кесинден келгенине ийнаннганы, башха заты да келген затха ийнаныб, дейди, ол келген затха къууаныб, ол бергеннге къууанмагъаны дегени. Ещё тоньше да, сёз ючюн, орусча айтсакъ, ол келген затха къууанады да, Аллахха, Аллахха шукур, меннге ма рысхы келди, ма алай болду, былай болду деб, анга къууаннган сагъатда, Аллах берди меннге деб къууанмагъан, ол да неблагодарныйге киреди деб, Аллах Тагъала айтхан тафсири, аятын алай тафсир этелле бир къауумла. Айтады: «إنه لحب الخير لشديد». Ну, хайыр, джамагъат, ёмюрлюкге турлукъ зат тюлдю. Бизге дери, Аллах Тагъала Къуранда айтханлай: «هل تحس على أحد منهم أو تسمع له ركزا». Сиз, дейди, хапар айтыб келеди ол Фиргъаунну, анга дери келгенлени, ол джерде бюгюннге дери хапарлары айтылыб тургъан историяда, уллу патчахла, сёз ючюн, джерни башын алгъанла барысын да. Сёз ючюн, къайсы бирин айтайыкъ, къайдам, Чингизханмы дейсе, Фиргъаунму дейсе, не, Бухтунассармы дейсе, къайдам, ол тюрлю-тюрлю адамла болгъанла, сёз ючюн, уллу, неме, джерде влияниялары болгъан адамла. Сора аланы юсюнден айта келеди да, Аллах Тагъала не дейди: «هل تحس على أحد منهم أو تسمع له ركزا». Сен бусагъатда аланы чувствовать этемисе, дейди. Сен бусагъатда 41-й годда Гитлерден къоркъгъанча, ол сагъатда адамла, биз бусагъатда къоркъабызмы Гитлерден, сёз ючюн? Джокъду да. Сёз ючюн, Фиргъаундан ол сагъатда чууутлу къоркъгъанча, биз къоркъурукъбуз да, джокъду. «هل تحس على أحد منهم». Сен да аланы чувствовать этемисе, дейди Аллах Тагъала Къуранда, айтады. «أو تسمع له ركزا». Не да джюрюб айланнганын эшитемисе, дейди, аны. Бармы? Сёлешген къой, джюрюген, къымылдагъан джокъду. Эртде топуракъ болгъанла, сёз ючюн. Эртде джокъ болгъанла. Да бу кеси да ибрат бизге. Ибра дегени эсгермек. Аллаху Тагъала эсгертген этеди бу затла юсюнде. И джашауда хар затынг эсгертилген затды. Хар затны Аллаху Тагъала сеннге, сени ахырынг боллугъун кёргюзтген этеди. Юлгюледе кёргюзтеди Аллаху Тагъала. Сёз ючюн, джыл сайын, арбазынгда ёсген битимден башлаб. Чыкъды, кёк ханс, джашил ханс ёсдю. Ариу болду, джашнады, андан сора кетди, къуу болуб. Къуу бола келди, ёлдю, джокъ болду. Тас болду. Энтда башха кере, эндиги джыл ёсдю. Биягъылай къуу болду, тас болду. Биягъылай ёсдю, биягъылай къуу болду, тас болду. Ол себебден бу бизге эсгермек болмай, не затды, сёз ючюн. Битим чыкъды, урлугъу джерге тюшдю, джокъ болду. Бизде да урлугъубуз джерге тюшеди да, Аллах айтса. Ол урлукъдан чыгъарыкъбыз. Къыямат кюн. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан хадисине кёре, бизни немебизде, омурауубузну къыйырында урлукъ бар, дейди. Ол урлукъдан битериксиз, дейди, битим къалай бите эсе алай къыямат кюн Аллахны аллында сюелген сагъатда. Бу барысы бизге къайтарыб, Аллах Тагъала Къуранда айтады, сизге мени сейирликлерим келмегенми эди, неге ийнанмай эдигиз деб, алай айтады Къуранда Аллах Тагъала. Сизге Аллах Тагъаланы эсгертирге келген затлары, любой затха къара, сёз ючюн, любой затда алай. Не джанына къарасанг да, Аллахны барлыгъын кёргюзтеди, эм да сени дунияда ахырынг боллугъун кёргюзтген этеди. Аны ызындан айтады Аллах Тагъала, ол рызкъыны сюйгенлеге, милли мыллыкъ атханлагъа, былайда эсгертир зат барды. Адам экиге бёлюнеди, былай айтхан сагъатда, иги ангыламагъандан. Биреулен рызкъыны сюерге джарамайды, значит, рызкъы этерге джарамайды деген магъана тюлдю. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны заманында Осман ибн Аффан саулай аскерни кесини рызкъысына джасагъанды, сёз ючюн. Аны кибик ненча-ненча сахабала къолларындан келген онглу адамла, сёз ючюн, уллу хайырла берген этгенле. Амма къуллукълары рызкъыгъа болмагъан, къуллугъу Аллахха болгъанды, этген рызкъысы да барысы да Аллах Тагъаланы разылыгъында джойгъан, сёз ючюн. Аллах Тагъала Къуранда айтханлайына, хаман да къайтарабыз, «لئن شكرتم لأزيدنكم» деген сёзге была толу ийнаннганла. Сиз шукур этсегиз, биз къошхан этерикбиз. Аллах Тагъала айтады, сен шукур этсенг, мен къошхан этерикме, дейди да. Шукур этгенлери чакълы бир да Аллах Тагъала къошуб баргъан былагъа рызкъыларын. Алай болгъанлыкъгъа была билгенле ахырлары, этген рызкъылары бюгюнлюкде барысы да ахыратха юйлерин ишлегенлери, джаннет юйлерин ишлегенлери, ол болгъан иманлары. Аллах Тагъала айтады, «أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور». Билмеймиди, дейди, ол адам, дейди. Ол рызкъыгъа мыллыкъ атхан, дуниясын алдагъан, дуниясын унутхан, Аллахын унутхан, кесин унутхан, джууугъун унутхан, хакъларын барысын да унутуб, башы бла ол рызкъыгъа кириб кетген адам. Кими рызкъыгъа киреди, кими рызкъысына эталгъан да этмейди. Сёз ючюн. Рызкъына эталгъан да этмейди, эталмагъандан ары не этеди? Урлар джанындан, тонар джанындан, алдар джанындан. Ол да ол къысха джашауда, Аллах Тагъала хадиси къудсийде айтханлайына, «عبدي أريد وتريد», дейди да. Мен да излейме, сен да излейсе деген. Мен да излейме, сен да излейсе, дейди. Сен мен излеген затны этгенинг болса, дейди, Аллах Тагъала айтады, ол сен излегенни мен берирме, дейди. Аллах Тагъала айтады. Амма сен мен излегенни этмесенг, дейди, ол сен излеген затдан мен сени арытырма, дейди. Ахырында мен излеген боллукъду, дейди Аллах Тагъала. Ахырында мен излеген боллукъду, дейди Аллах Тагъала. Ол себебден Аллах Тагъала Аллах излегенча джюрюрге насыб берсин барыбызгъа да. Ызындан айтады, «أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور». А ол билмеймиди, дейди, къыямат кюн къабырладагъыла бери тургъан сагъатын, дейди. Эсгермеймиди, дейди, къыямат кюн къабырладагъы бери тургъан заманын, дейди. Сёз ючюн, барыбыз да къабыр боллукъбуз, эртде-кеч болса да. Сёз ючюн. Эртде-кеч болса да, бу дуниядан айырылмай мадар джокъду, джамагъат. Сёз ючюн, биз къаллай бир сюйсек, аллай бир сюейик. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханлайына, сюй къаллай бир сюйсенг, айырылмай мадар джокъ, дейди. Джый къаллай бир джыйсанг, аны къоймай мадарынг джокъду, дейди. Айтыргъа, ну, не затны, къаллай бир зат сюйсенг да, дунияны къаллай бир сюерге, къаллай бир къалгъа излесенг да, къалгъа мадар джокъду, дейди. Дунияда. Нек десенг, Аллаху Тагъала дунияны заманлы этиб джаратханды, постоянный джашаугъа, Аллах айтса, ёмюрлюк джашаугъа, Аллаху Тагъаланы рахматын табыб, Аллаху Тагъаланы разылыгъы бла бу дуниядан кеталсакъ, анда да ёмюрлюк насыбда, ёмюрлюк джашауда болады. Аны айтады, «أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور». Адам эсгермейми, дейди, къабырланы ичиндеги, «بعثر» дегени баш тёбен айланнган айтылады. Айтыргъа, къабыр тюбюнде эсе, башына чыгъарыкъды. Аллаху Тагъаланы аллына сюелиб, Аллаху Тагъаланы аллында джууабха хазырланныкъды, дейди. «أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور». Былайда бу аятны Ол сейирлиги бу, кючюне къара, сёз ючюн. «وحصل ما في الصدور». Эм да ёшюнде джашырылыб тургъан затла барысы да бери чыкъсала, дейди. Ёшюнде джашырылыб тургъан затла барысы да тышына чыкъсала. Иннетинг, сагъышынг, къарнашынга иннетинг, джёнгеринге иннетинг, ичингде сагъыш этиб тургъан затларынг аны юсюнден, тюз эсе тюзлюк бла, терс эсе терслик бла, хыянат эсе хыянат бла, аманлыкъ эсе аманлыкъ бла, игилик эсе игилик бла, сёз ючюн. Адам баласы къалай сейир затды, сёз ючюн. Адам баласы, Аллах кеси тюзетсин, Аллах Тааланы насыбындан, Аллах Тааланы игилигинден бизге, бизни сагъышларыбызны башхадан джашыргъан экен. Бизни сагъышларыбызны башхадан джашырылмаса, ол сени кёзюнг къарагъан зат, ол сени иннетинг аманлыгъы, неда къайдам, къайсы бирин айтайыкъ, ол затланы Аллах Таала джашырмаса, бусагъатда къайсы бири бири бла джёнгерлик джюрюталлыкъ эди, Аллахды билген. Алайды, сёз ючюн. Къайсы-къайсы бла ол затха кёзюнг къарагъаны, андан эсе алгъа ол затны алгъа излегени, неда къалгъан затла, сёз ючюн. Не ол харамгъа кёзю къарагъаны, не харамны юсюнден сагъыш этгени, ала барысы да бери чыгъа тебреселе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадиси къудсийде айтханлайына, Аллахны саламы анга болсун, Аллах Таала айтады, дейди. Мен билген, дейди, сени ичингде, ол сени ичингде болгъан затны мен билгенди, дейди. Сени атанг билгени болса, сенден сырт бурур эди, дейди. Ананг билгени болса, ананг сырт бурур эди, дейди. Айтыргъа, кёлю чыгъар эди, дейди, сенден. Ичибизни кёзюгюз, къалай бир затыбыз барды, Аллах Таала билген джаныбыз да. И тем не менее, аны биле тургъанлай, кесибизни былай уверенно чувствовать этиб турабыз дунияда. Кесибизни уверенно чувствовать этиб, адамланы ичинде болгъан сагъатда кесинги эм тюзлюге санаб, эм ашхыгъа санаб, эм билгеннге санаб. Таалай кеси кесинге къара биринчи. Ол сагъышларынг бла кюреш, иннетинг бла кюреш кесинге. Ичинг бла кюреш, джюрегинги кирлиги бла кюреш, сёз ючюн. Аз джумушунг бар кесинг бла кюрешир зат. Не, ол затланы ары кюбюрге джыйыб, ары ичин, как будто бу уже, къачан болса да уже, Аллах Таала бунга эркинлик бериб, сен уже джаннетдесе, энди хайда, кюреш къалгъан адамла бла, сеннге береме аланы, кюреш дегенча, алайды. Ичингде болгъан хылымылыгъынгдан тазаланалмай тургъанлайынга, къалгъан адамланы башынга борчун, немесин, джюгюн неге аласа демекди бу, сёз ючюн. Аллах Таала айтхан эди: «فلا يعلم», билмеймиди, дейди, ол адам. «إذا بعثر ما في القبور». Всё, уже тыннган заман, ызынга къайтыб тюзетир заман джокъду. Ызынга къайтыб, аны сууабынга сууаб къошар заман джокъду. Бу дунияда не этген эсенг, ол зат бла кетесе. Ол зат бла да къабырда тураса, ол зат бла да къабырдан чыгъаса, Аллах айтса. Сен къайры чабсанг да, уже джокъду алыр затынг. Барысы да уже не бла келген эсенг Аллахны аллында, ол бласа. Насыбыбыз бар эсе, Аллах айтса, Аллахны рахматына тюшюб, Аллах Тааланы джазыкъсынмакълыгъына кирирбиз. Насыбынг болмаса, джамагъат, къаллай бир, Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтады, адамла сокъураныб эталмагъан затларына, къыйналыб да эталмагъан затларына, аллай бир джыларыкъла, дейди, аллай бир джыларыкъла, дейди, «لو أجريت السفن لجرت», дейди. Аланы джыламукъларындан тёгюлген суугъа кемелени ийсенг, кемеле джюзер элле, деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Ну, джокъду шанс, дейди. Джокъду. Не шансынг да? Мындады, дейди. Айтырыкъды: «رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Джаны ичинден чыкъгъанлайына башлайды, дейди, адам. Эй Аллах, ызыма бир къайтар, мен бир ашхы иш этиб кетейим. Бусагъатда неге этмейсе? Не затды сеннге заставлять этген этмезге ашхы ишни? Не затды сени тыйгъан ол затдан? Не затды сени бир джанына бургъан? Не затды десенг да, ол дуниягъа кёзюнг къарагъанды. Къалай тюрлю айтсакъ да. Дунияны алай кёзюнг къарагъан. Кёзюнг къарагъаны заманны ашырыргъа. Кёзюнг къарагъаны сёз этерге. Кёзюнг къарагъаны, Аллахны эсгермейли, дунияда башха затланы эсгерип айланнган. Кёзю къарагъаны рысхыгъа. Кёзю къарагъаны башха харам затлагъа. А ол затла уже къачан белгили бола? Джан чыгъып тебиреген сагъатда уже сен рысхы излеп, рысхыдан татыу табарынг джокъ. Харам зат излеп, харам затдан татыу табарынг джокъ. Кесинг, джаны чыгъа тургъан адамгъа, мен сеннге миллиард доллар берейим десе, ким къууанады анга, сёз ючюн? Не барды аны миллиард долларына, джаны чыгъа тургъан адамгъа, сёз ючюн? Кетип барады сора дуниядан. Дунияда кесини санын къоюп кетип барады. Не то что там миллиардланы, миллионланы. Бу кесини санындан айырылып барады. Не то что дунияны рысхыларындан. Ол себепден Аллах Таала бизге айтханы, унутмагъыз, дейди, къайтырыгъызны Аллахны аллына. Къайтхандан сора къуру къайтхан бла къаллыкъ тюлдю, Аллах Тааланы хисабы эм тюз хисапды, джамагъат. Аллах Тааладан бир зат, дейди, бир джанына тайдырыргъа мадар джокъду. Къуранда айтханлайына: «ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا», дейди. Деб айтады, дейди, ол адам, не болгъанды бу китабха, дейди, не уллу затны къоймайды, не гитче затны къоймайды, дейди. Барын эсгериб келеди, дейди. Биреулен 60 джыл джашайды, неда 70, неда 100 джыл. 100 джылны къояйыкъ, 20 джыл дейик, сёз ючюн. 20 джыл джашагъан джаш адам, сёз ючюн, акъылбалыкъ болгъанда 5 джыл болады дейик да, сёз ючюн, 15 джылда акъылбалыкъ болду. Сабий заманын къояйыкъ. Ол 5 джылны ичинде ненча гюнах этген бла, ненча сууаб этген, санаб айтырчамыды ол адам? Кеси кесине. 4 джылны ичинде ким санаб айталлыкъды? 3 джылны ичинде, 1 джыл, 1 айны ичинде этгенин айталлыкъмыз, гюнахны быллай бир этгенме, неда сууабны быллай бир этгенме деб. Сахабала хисаб этиб тургъанла сууаблыкъларына, гюнахларына да. Умар радияллаху анхуну аллай бир акъыллы сёзю бар эди, хайырлы сёзю бизге, сёз ючюн. Иманы болгъан адамны сёзю, ол сёз ючюн. Иманны излеген адамны сёзю. Не дейди? «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. زنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم». Кесигизге хисаб этигиз, дейди. Кесигизге хисаб этигиз, сизге хисаб этилгинчи, дейди. Ишлеригизни базманнга салыгъыз, дейди. Сизни ишлеригизни базманнга салыннгынчы, дейди. Айтыргъа, Аллах Таала алда базманнга салгъынчы, кесинги ишинги базманнга сал, дейди. Алда аятны айта тура эдик да. «ما لهذا الكتاب». Не болгъанды бу китабха, дейди. «لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها». Къоймайды, дейди, не гитче затны, не уллу затны, чыгъарыб келеди барысын да, дейди. Ол кюн анга алай айтхан эдинг, ол кюн мынга былай айтхан эдинг, ол кюн ары атлагъан эдинг, ол кюн бери келген эдинг, ол кюн ары узалгъан эдинг, ол кюн бери алгъан эдинг. Биреуленнге терс сагъыш этген эдинг, биреуленнге терс сёлешген эдинг, биреуленни ызындан сёлешген эдинг, биреуленнге аман ниет тутхан эдинг, бир кюнню ичинде къаллай бир зат болады адамны юсюнде. Адамны сейирлиги, акъылы, башы бош турмайды да, ишлеб турады хаман. Къалай болса, башынг ишлеб турады хаман. Ишлеген затда не игиликге ишлейди, не аманлыкъгъа ишлейди. Сёз ючюн. Не игиликге ишлейди, не аманлыкъгъа ишлейди. Не иги ниети барды, муну этерме, муну этерме, неда былай этерме, неда анга болушурма, неда кесиме болушурма, сёз ючюн да, неда зикир этерме, не окъурма. Бир да ким неда алдайым, къалай урлайым, къалай этейим, ол затлары башында. Неда харам затла да башында келген, Аллах кеси барыбызны да, иннетибизни да, джюрегибизни да, саныбызны да харамдан Аллах кеси сакъласын. Амин. Бу къалай киририн билмейсе, шайтан да, нафс да адамгъа къайсы джандан киририн билмейди. Аллах Таала кесибизни кючюбюзге къаратмагъанлай, кесини рахматы бла, кенг рахматы бла, кеси джазсын, кеси сакъласын бизни бузукълыкъладан. Аллах кеси сакъласын, сакълагъанда болайыкъ, Аллах айтса. «وحصل ما في الصدور». Эм да, дейди, джюрекдегиле бери чыгъалла, иннетле, дейди. Иннетлеринг бери чыгъады, дейди. Сен кёзюнге кёз, Аллах сени сакъла. Сёз ючюн, адамланы ичинде джашаб тураса да, къарайды, о, хош адам, иги аламат, ышарылгъан, миллетге болушхан, миллетге джумушакълыкъ этген, миллетге кесин алдыргъан, миллетге ариу сёлешген, болушхан, аллай, быллай зат деб тургъан, ол сагъыш этиб тургъан адамны ичи бир тюрлю болуб чыкъса, сёз ючюн. Болушханы да не ючюн болушханы, сёлешгени да не ючюн сёлешгени, къымылдагъаны да не ючюн къымылдагъаны ачыкъ болса, сёз ючюн, ол адам къыямат кюн. Не уа кесинги? Бусагъатда Пайгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханла, къыямат кюн, дейди, бир къауум алимлени сохталары джаннетге кетиб, дейди, алимле джаханимге кетерикди, дейди. Ол сагъатда айталла, дейди, сохталары: «Нек болдунг былай, сен юретген бла кетгенбиз биз джаннетге, сен нек кетдинг джаханимге?» деген сагъатында, ол сагъатда айтады, дейди: «Сизге юрете эм, кесим этмей эм», — деб алай айтады, дейди. «Сизге юрете эм, юретгеними кесим этмей эм», — дейди. Аллах Таала бизни сёлешгенибиз бла ишибиз бизни тарафыбыздан Аллах кеси берсин. Биз къарыусузбуз, демек, къарыусуз адамлабыз, сёз джокъду. Амма къарыусузлугъубузну хар заманда признать этиб турургъа керекди Аллахны аллында. Я Аллах Таала, сен, «لولاك ما اهتدينا وما تزكينا وما صلينا», — дейди. Аллай дуалары болгъан немелени, сахабаланы. «Я Аллах, сен болмасанг, тюз джолгъа сюеллик тюл эдик», — дейди. «Тюз джолгъа сюеллик тюл эдик», — дейди. «Намаз да къыллыкъ тюл эдик», — дейди, «зекят да берлик тюл эдик», — дейди. «لولاك», сенден болушлукъ болмагъанлай, дейди Аллах Таала. Бусагъатда, Аллах сени сакъла, сёз ючюн, биреуле намаз этиб тебиреди, бу как будто уже джаханимге эки аягъы бла да кириб, уже не этерге билмегенден миллетге къадалыб тургъанча. «عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم». Аллах Таала Къуранда айтады. Сиз кесигизге къадалыгъыз, дейди. Кесигиз къайгъылы болугъуз. Башха адам бузулгъаны сизни бузарыкъ тюлдю, дейди. Сёз ючюн. Бу аятны даже Абу Бакр, Аллахдан разы болгъан болсун, Бу аятны бир къауумла терс ангылап, кеси кесим бла кюрешейим, къалгъанны къояйым да, дегенлеринде, Абу Бакр ангылатхан этген ол аятны. Мен, бир къауум адамла былай ангылайла, терс ангылайла, дейди. Мен Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан аллай айтханын эшитгеним, дейди, бу аятны окъулгъан сагъатында Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айта эди, дейди. Биреулен, дейди, бузукъну кёрюп, аны тюзетмегени болса, дейди, миллетде да, сёз ючюн, джангыз кеси кесине къадалып тургъан болса, «يوشك أن يعمهم الله بعذابه», деп алай айтады, дейди. Ол адамгъа, дейди, миллетге келген азап, дейди, аны бла бирге келлик, дейди. Ол адамгъа да келликди, дейди. Если ол миллетни ассылыгъы бла Аллах бир азап берлик болса, ол ичинде ашхыларына да келликди, дейди, нек десенг, юретмегенлери ючюн. Юретмегенлери ючюн. Эм бери къара, ол заманда заманнга да къара, сахабаланы халларына, состояниеларына, положениеларына, сёз ючюн, и бизни заманнга да къарайыкъ. Аллаху Таала Къуранда: «Кесигиз къайгъылы болугъуз. Биреулен бузулгъан ючюн сизге заран боллукъ тюлдю», — дейди. «Кесигиз къайгъылы болугъуз», — дейди Аллаху Таала. Бу смысл неге барады? Сен кесинги къутхарылмагъанлай башхалагъа чапма деген магъанады. Сен кеси кесинги тазаламагъанлай башханы тазалыгъын обсуждать этерге чапма, дейди. Кесинги гюнахларынгы кетермегенлей башханы гюнахларына бурнунгу урма деген. А Абу Бакр къалай ангылатады? Не то что кесинги гюнахлары, кесинги бла кюрешип бошап, кесингини да тындыргъандан сора, дейди, дагъыда къалгъанлыкъгъа джан аурутургъа керексе. Къалгъанлыкъгъа джан аурутханы, это не значит, что аланы айыпларын айтхан. Къалгъаннга джан аурутханы, сен кеси кесинги къалай къутхаргъан эсенг, алагъа да ол джолну кёргюзтюрге керексе. Наоборот, джаханимге теберирге тюл, джаханимден бери тартыргъа. Вообще джаханимге теберген ол шайтанны къылыгъы болгъан, биле болурсуз, Къуранда. Джаханимге теберген, «لأغوينهم أجمعين», дейди да, мен аланы барын да джашдырырыкъма, дейди. Джаханимге сукъ аланы барын да, дейди. Сёз, шайтан, Аллахха шайтан айтханы, джаханимге кирлерин излейме, дейди, адам баласын. Бусагъатда бизде муслиманларыбызгъа къарасакъ да, сёз ючюн. Анга кяфыр, бунга аллай, ол аллай, ол джаханимди, бу немеди, бу, как бы, неме, просто ийнанасыз, противно да алайгъа къарагъанда. Не то что тынгылагъан, просто отвратительно да ол зат. Сёз ючюн, муслиманнга алай затны сёлешген, ол муслиман хали тюлдю. Муслиманнга аллай затланы сёлешген, муслимандан келген зат тюлдю. Сахабала да, сизге бир секретни айтайым мен, Аллах айтса. Сахабаланы заманында былайда бир интересный момент бар, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ауушхандан сора, джер-джерде ислам джайылгъандан сора, ол Египетге, Шамгъа, Иракъгъа, ол да тюрлю-тюрлю миллетле, ол арабла тюлле. Алада культурасы да, восприятиеси да бир тюрлюдю аланы, сёз ючюн. Ичинде чууту да барды, христианы да барды, барбари да барды, римли да барла, тюрлю-тюрлю. Исламгъа кирген сагъатда халлери бла кирелле, хар ким ангыласы бла и восприятиеси бла киреди да, сёз ючюн. Ол затда естественный зат, ол исламны ояргъа тюрлю-тюрлю козняла джюрюген этгенле. Джюрюгени да козняла муслиманладан чыгъаргъа шансы болмагъанын ангылатхан сахабала. Не дейле? Амирге, дейди, бир шахаргъа амир этерик болса, аны хапарын джайгъанбыз, дейди, биринчи. Эки-юч адам да. А муну, муну, муну тамада этерге керекди, дейле. Къайсысына кёп аман айтыла эсе, аны салгъанбыз, дейди. Къайсысына кёп аман айтыла эсе, андан салгъанбыз, дейди. Нек десенг, амир боллукъ адамгъа аман айтхан ол Аллахны джауларындан чыгъады, дейди. Аллахны джаулары джаялла, дейди, аны. Игилик келип къалады деп, не аманлыкъны да айталла. И джайгъан этелле. И что интересно, былай окъча барады ол зат. Неме, сплетня, бир аманлыкъ айтсанг, былай окъча учады. Окъча джетеди адамгъа, сёз ючюн. Бир иги затны айтып тургъанлыгъынга эш керек тюлдю. Эртден бир сау джылны бир игиликни айтып тургъанлыгъынга, иги болугъуз, къарнаш болугъуз, бир-биригизни сюйюгюз, алай-былай зат деп, эшитдирип тюлдю аны. Бир кере былай бир джаратмагъан бир затым болгъанлай, эшитдингми? Кетди аны бла хапар, андан артына дери. Бир заманда къарасанг, сора миллет андан хапарлы болуп барады. Сен ол сёзню акъыллыгъына бара, ол немени. Ол сахабаланы этгенлерине. Кимге бек аман айтыла эсе, дейди, аны салгъанбыз, дейди. Не? Нек десенг, муслиманла аман айтхан къылыгъы джокъду. Олду магъанасы. Аман айтылына эсе, исламны джаулары чыгъаргъанла ол немени, ол адам болмасын деп. Ала да именно аны салгъанла алайгъа. И салгъан джерлеринде да онгуп баргъан джамагъат. Ол себепден Аллах Тагъала кеси тюзетсин ичибизни. Аллах Тагъала айтады да, «وحصل ما في الصدور». Ичингдеги, дейди, ёшюнюнгдеги бери чыгъарыкъды. Иннетлеринг, къылыгъынг, Келип, «Ассаламу алейкум» деп, шарылып, бир-биринге алай этип, ичингден да, «Ой, сени артынг болсун» деп. Дей туруп, болгъан затларынг чыкъгъан эди. Аллахны аллында. Аллах Тагъала бош айтмайды да, сёз ючюн, мен билгенни атасы билсе, сора мен не затым барды, атам уялырча. Мен нем барды деп сагъыш эте. Ол сагъыш этген да уже илешип турады аманлыгъына кеси кесини. Аз сагъышынг барды, атангдан уяллыкъ, сёз ючюн. Аз сагъышынг барды, анангдан уяллыкъ. Аз сагъышынг барды, юй бийчесинден уяллыкъ. Аз сагъышынг барды, сабийлерингден уяллыкъ, сёз ючюн. Ол сагъышла чыкъгъаны болса бери, къалай къарарла эди сени? Ол иннетлеринг чыкъгъан болса, къалай къарарла эди сеннге? А биз атадан да уялабыз, анадан да уялабыз, эгечден да уялабыз, къарнашдан да уялабыз, сабийден да уялабыз, Аллахдан уялмайбыз почему-то. Ол бизни джаратхан Аллахдан биз уялыргъа излемейбиз, сёз ючюн. Аллай бир илешгенбиз уже, что, о, да, деп, ол затны ётдюрюп барабыз. Амма Аллах Тагъала айтады: «أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور». Билмеймиле, дейди, къабырла баш тёбен айланып чыгъар заманларын, дейди. «وحصل ما في الصدور». Эм да, дейди, ёшюнлериндеги бери чыгъарыгъына ийнанмаймыла, дейди. Ичиндеги иннетлери бери чыгъарыгъына ийнанмаймыла, деп Аллах Тагъала айтады. Ичибиз иннетде иги болгъан мадар джокъду, бизни джюрегибиз Аллах бла болмай, джамагъат. Биз къысха къайтайыкъ темагъа, сёз ючюн. Биз Аллах Тагъаланы эсгериучю болмайын, Аллах Тагъала бизни джюрегибизде Аллах Тагъаланы эсгериучю болмайын, ичибиз зикир бла болмаса, бизни ичибиз тюзелирге шансы джокъду. Шанс джокъду. Аллах Тагъала Къуранда айтхан эди: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Аллах Тагъаланы эсгерген бла шош болмаймыла джюрекле, дейди. Шош болгъан не затды? Къайгъысы, бу гюнах къайгъысы, бу страсть къайгъылары, зат барысы кетген этелле Аллах Тагъаланы эсгерген сагъатда. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтхан эди: адамны ичинде бир эт кесеги барды, ол да джюрекди. Ол тюзелсе, сан барысы да тюзеледи, дейди. Ол терсейсе, сан барысы да терсейеди, дейди. Ол джюрекди, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Аллах Тагъаланы: «الذاكرون الله كثيرا والذاكرات». Аллахны эсгерген эр кишиле, тиширыула, дейди. «أعد لهم مغفرة وأجرا عظيما». Аллах Тагъала алагъа кечмеклик да, уллу сууаб да хазырлагъанды, дейди Аллах Тагъала. Ол себебден Къуранда эм кёб айтханы: Аллах Тагъаланы эсгеригиз, дейди. Аллах Тагъаланы эсгер, «الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم». Аллах Тагъаланы эсгерген адамла, дейди, муслиманла, сюелиб да, олтуруб да, джатыб да, дейди. Таяннган сагъатда да Аллах Тагъаланы эсгергенле алалла, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир кере ётюб баргъан сагъатында сахабалада аллай адет болгъан экен, олтуруб Аллахны эсгерген. Олтургъан сагъатда Аллах Тагъаланы эсгерген этгенле. Бир талай адам бир джерге джыйылыб, не да джангыз кеси, не да болсун, Аллах бла болургъа кюрешгенле была. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам аллай бир джыйылгъан заманларында ёте барыб соргъан эди ючюсюне. Ичлеринде Абу Бакр болады, дагъыда эки сахабала, эсимде джокъла атлары. Сора соргъан этеди Файгъамбар алейхиссалату уассалам: «Не ишлейсиз?» — дейди. Олтуруб тургъан сагъатда не ишлейсиз? Сёз ючюн, олтуруб, кёзлерин къысыб, сагъышы да Аллах Тагъаланы юсюнде зикир этеди. Сёз ючюн. Айтады, биреулен айтады: «Мени сагъышым былай эди, былай эди», — дейди да, сагъышларын айтады. Сагъышын айтады, сени сагъышынгы сууаблыгъы быллай бир эди, дейди да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, энди, алдаучу болмайым деб айтханлыгъым, неме этмейим, точностларына неме эталмайым, эсимде джокъ. Экинчисинде айтады, бир да быллай затны сагъыш этейим десе, айтады, сени сагъышынгы сууабы да быллай бир, дейди. Къуру адам олтуруб сагъыш этген бла да къаллай сууаб этеди, сёз ючюн. Сора Абу Бакргъа айтады: «Сен а нени юсюнден сагъыш этесинг?» — дейди Абу Бакр. Абу Бакр айтады, радияллаху анху: «Мен сагъыш этгенимде, — дейди, — Аллах Тагъала, — дейди, — къыямат кюн мени санымы барындан да уллу этеди, — дейди. — Джаханимни юсюн джабарча, — дейди. — Мен да, — дейди, — саным уллу болуб, джаханимни юсюне джатыб, — дейди, — мени юсюм бла муслиманла барысы джаннетге ётюб кетселе деб, анга сагъыш этеме». Сен кёресинг, ол адамны акъылын, сёз ючюн. Бусагъатда муслиман эди. Ол суфийди, бу немеди, мурджиитди, бу къадиритди, бу ашаритди, бу матуридитди, бу шиитди, ол талауду, ол алайды, бу былайды. Атла неме, أسماء سميتموها من قبل. Аллах Тагъала Къуранда ол идолланы юсюнден айтханча. Атланы, дейди, атагъан этгенсиз, дейди, кесигизден, дейди. Кесича бир, анга бир ат атады, мынга бир ат атады, анга ат атады, анга ат атады. Не деди? Бу, дейди, джаннетге кирлик адам джангыз менча, мен сагъыш этген, менча ким сагъыш этген эсе, алалла джаннетде. Къалгъанла бары джаханимделле, деди. Ол халгъа келген адам, джамагъат, «من كفر مؤمنا فقد كفر», дейди Аллах Тагъаланы келечиси. Ким муъмин адамгъа кафир деген, ол кеси кафир деген. Аллах Тагъала. Бу, Аллах Тагъаланы келечиси, бу Без сомнения, джамагъат. Без сомнения, если муслиман адамгъа сен кяфыр деб айтдынг эсенг, кесинг куфургъа кирген этериксе. Куфурда айланырса джашауда, кесинг муслиманча намаз этгенинг, къалгъан затынг, но ёлген сагъатда кеталлыкъса муслиманча. Былайда да проблема. Андан сора Абу Бакр ол сёзню айтханында, сен, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам соргъандан сора, саным уллу бол, джаннет, джаханимни юсюн джаб. Юсюн бла муслиманла, дейди. Муслиманла барысы, дейди. Ол группа анда къалсын, бу группа къалсын. Ол да кетсин, ол да келмесин, джаханимге тюшмесин. Джангыз ма бир определённый ол группа кирсин деб айтмайды. Муслиманла деб джанаб айтады, Аллах разы болсун. Ол сагъатда Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, Абу Бакр, дейди, сени сагъышынгы сууабын джангыз Аллахдан сора киши билмейди. Къуру ма алай сагъыш этгенинги сууабы Аллахдан сора киши билмейди. А не зат мешать этеди сеннге алай сагъыш этерге? Вот ма сеннге, меннге не мешать этеди алай сагъыш этерге, да? Не затды? Ама тюз кёргюзтесе. Мында да. Бу излемейди. Бу излемейди ол затны. Ийнаныргъа излемейди Аллахха. Кереклисича. Муслиман деген сёзню минг тюрлю бетге бёлюрге излейди. Ислам деген сёзню минг тюрлю группагъа бёлюрге излейди ичинден. Къой разногласияланы да затында, къалгъан затында. Болмагъанды разногласия асхабланы арасында. Болмагъанды разногласия табиинлени заманында. Болмагъанды разногласия алимлени ичинде. Но, однако, барысы кеси бир-бирлерин муслиманнга саналалла. Барысы къарнашларына саналалла. Не из-за того, что былада разногласия бар. Даже къазауат да болгъанды, неме, Аллах кеси кесин барысын. Сёз ючюн. Къазауатла да, Джамал да, Сыффин да, уллу къазауатла болуп, адамла къырылгъан этгенле. Но тем не менее, ол сагъатда ала джаханимделле, бу къазауатда ёлгенле, ол терс группадады, аллайды, быллайды зат деген ичлеринде бир кесегинде болгъан эсе да, основной да болмагъан. Алини алай бир сёзю барды да. Иш, дейди, Аллахны разылыгъын этилип ишленнгенликге, джолу терс кетгенди деб алайды. Биреулен Аллахны разылыгъын излейме деб этеди этген сагъатда, терс этсе да, тюзге санаб этеди. Аны Али анга не дегенди, ол кяфырды, аны джаханимге зат деб айтма. Аллахны разылыгъын излегенликге джолу терс кетгенди, дейди. Биреулен тюкеннге барама деб чыкъгъанды да сабий. Тюкен таба чыкъмады да, Къарачай къулакъгъа чыкъды, кетди ары. Сёз ючюн да, противоположный джанына. Аны ючюн сабийге не деди? Ол сабий джолну излеб айланады да, тюкенни табаргъа излейди. Ама джолну аджашдыргъан экен. Аджашдыргъаны ючюн сен къуругъанса, сен ёлгенсе, сенде уже шанс джокъду. Джашаргъа да, адам болургъа да сени шансынг джокъ десе, ол тюзмю болады? Тюз болмайды, сёз ючюн. Ол себебден Абу Бакр Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сохтасыды. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ученигиди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны выпускнигиди, современный сёз бла сёлешсек. Файгъамбар алейхиссалату уассалам кенг джюрек юретгенде, Абу Бакр да кенг джюрек бла сагъыш этгенди. Ол кенг джюрекликни эте билиб, ол джюрегинде рахматы болгъанда, ол сагъышы да анга кёре сагъыш этгенде, джангыз олтуруб, не саны да къыйналмагъанлай, не орнундан да тепмегенлей, джангыз олтургъан джеринде кёзлерин джабыб, ол сагъыш этгени ючюн Файгъамбар алейхиссалату уассалам не зат дейди? Амма сени сууабынг уа, дейди, Аллахдан сора киши билмейди, деб айтады. Муслиманлыгъа бирден джан аууртханы ючюн. Аллахны разылыгъы анга болсун. وحصل ما في الصدور, кёзюндегиле бери чыкъгъан болса, сен кёзюнге кёр, сёз ючюн. Къыямат кюн Аллахны аллында сюелген сагъатынгда бир Аллах эсгерген адамныкъы джюрегинде ол Аллахны эсгере эди, ол анга джан ауурта эди, ол анга таша дуа эте эди. Ол билмей тургъанлай келтириб болушуб кете эди. Ол билмей тургъанлай аны ызындан Аллахдан тилек тилей эди. Ол билмеген сагъатында анга бир болушлукъ эте эди. Кесине аманлыкъ болса да, анга игилик этерге излей эди деген иннетле чыкъгъан сагъатында ичинден сен кёзюнг къалай насыб болады анга. А башха адамныкъы сен бетинге шаралыкъ ичинде сеннге аманлыкъ излей эди, сеннге зарлыкъ эте эди, сени къолунгдагъын урларгъа излей эди, сендегин алыргъа излей эди, сеннге джаулукъ эте эди, сени къатынгда айланнганлыкъгъа. Зат деб, немени, Зулкъарнайнни сёзюмю эди ол, къайсыгъыз аны тюзетериксиз. Огъесе Исаны сёзюмю болгъанды, неме. Я Аллах, сен мени джёнгерлеримден сакъла, джауларымдан мен кесими сакъларма деб, алай бир сёз бар эди, дейди. Зулкъарнайнни сёзю, по-моему, Аллах кеси тюзетсин, аджаша эсем. Джёнгерлеримден, я Аллах, сен сакъла, дейди. Джауларымдан мен сакъларма, дейди. Аны магъанасы Аллахдан, джауладан мен кесим къолума алама деген магъана тюл. Просто образный магъананы айтханлыгъы. Потому что джёнгерни кесинге джууукъгъа сакълаб, санаб тураса. Джёнгерден хар къуру да игилик сакълайса ол адамдан. Амма ол джёнгерингден чыкъгъан аманлыкъ эки къат аман тиеди тыш адамдан болгъандан эсе. Нек десенг, ол адам сеннге ышаннган этеди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да мунафикъны шартлары къайсыладыла дейди? «إذا حدث كذب». Сёлешген сагъатда алдагъан этеди, дейди да. «وإذا اؤتمن خان». Анга ышаныб тургъан сагъатда хыянат этеди анга, дейди. Бу ышаныб, бу мени къатымдады деб, ич сёзюн да айтыб, джумушун да айтыб, къатында тургъанын. Ол не этеди ичинде, сагъат мен сени табыракъ, тохта, бир заманынг келир сени да деб тургъанын. Ол хыянатларынг барысы Аллахны аллында чыкъгъан этеди. Барысы кёрюннген этеди, дейди, ол затла. Ол аманлыкъла къыямат кюню Аллахны аллында. Ол себебден биз мадарыбыз, шансыбыз барды аны тюзетерге дунияда. Если тюзетсек, насыбыбыз барды. Если тюзетмесек, Аллахны аллында да, Аллахны къулларыны аллында да бек аман тапсыз халда болуб къыямат кюню ол адамны халы. Аллах Таала джюрегибиз Аллахны эсгергенледен этсин. Не бла саулугъун айтабыз да, джангыз Аллахны эсгерген бла. Джангыз Аллахны эсгерген бла тюзелликди джюрек, башха тюрлю тюзелирге шансы джокъду. «إن ربهم بهم يومئذ لخبير». Аллахлары, дейди, аланы, ну, бизни Аллахыбыз, аланы юсюнден, дейди, «يومئذ», ол адамланы юсюнден, ичлери, тышлары къалай болгъанларыны юсюнден, къыямат кюн «لخبير», хапарлыды, дейди. Хар секунд, хар мгновение ичингде не къымылдагъан, не ишлеген, не иннетинг болгъанды, барысы да, дейди, Аллах Тааланы аллында белгилиди, дейди. Дунияда да, эм да белгили боллукъду ахыратда да, дейди. Ол себебден Аллах Таала кеси насыб этсин, джамагъат. Джашауну, джашагъан сагъатынгда Аллах ючюн деб джашагъанынг ол насыбды. Насыбды, джанынга да насыбды, санынга да насыбды. Акъылынга да насыбды. Адамланы ичинде тургъан сагъатынгда да насыбды. Адамла болмагъан сагъатда, заманынгда да насыбды сеннге. Нек десенг, Аллахха джууукълашыргъа кюрешесе. Аллаху Таала вечныйди. Учу-къыйыры джокъду. Ал джаны, ахыр джаны джокъду. Аллаху Таалагъа, хар зат тас болгъан сагъатда Аллах Таала турлукъду. Хар зат джокъ болгъан сагъатда Аллах Таала боллукъду. Хар зат сырт бургъан сагъатда Аллах Таала хар заманда да барды. Аллах бла болгъан джокъду анга не къоркъуу да, не илгениу да. Аллах Таала Къуранда айтханлай: «إن أولياء الله لا خوف عليهم، ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Аллахха джууукъ болгъан адамлагъа, дейди, не къоркъуу да джокъду, не илгениу да джокъду, деб алай айтады. Ол себебден Аллах Таала Аллахны эсгергенледен этсин барыбызны да. Эртден да, ингир да, туруб да, олтуруб да, таяныб да Аллахны эсгергенледен этсин. Аллахны эсгергенде, миллет къоркъгъан сагъатда къоркъуу джокъду, дейди да Аллах Таала. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, Аллах бла болгъан адамлагъа миллет къоркъгъан сагъатда къоркъуу джокъду, дейди. Миллет илгеннген сагъатда илгеннген джокъду. Миллет къайгъыргъан сагъатда къайгъы джокъду, дейди ол адамгъа. Нек десенг, таяннганы Аллахды. Аллахдан келгенни хайырлыгъа кёреди хар затында. Аллахдан келгенине шукур этеди хар затына да. Аллах Таала бизни ол азладан этсин, ол шукур этгенледен. Аллах Тааланы эсгериб, дуниябызда да бет джарыкъдан, Аллахны аллына бет джарыкъда къайтыргъа Аллах Таала кеси насыб этсин. Былайда сура бошалады, Аль-Адият сурасы, 11 аят. Аллах Таала затны ашхысын эшитиб, аны эм ашхысы бла ишлер насыбны Аллах кеси берсин. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.